Hello again. اليوم غنبين لك بان present simple هو واحد ال tense اللي very simple، واحد ال tense اللي سهل بزاف. في الازمنة عامة في ال English كيكونوا عندنا ثلاثة ديال المحاور خصنا نعرفوهم، اللي هما usage استعمال، the form الشكل ديال ال tense في الجملة، and negative and question كيفاش ننفيو وكيفاش نسولو. نبداو بالاستعمال usage. ممكن نستعملو present simple باش نهضروا على routines and habits. For example, I drink coffee every day. أو لا I go to the gym 3 times a week. أو لا نهضروا على الروتين I get up at 7 o'clock in the morning. I don't have breakfast. I go to work at 8:30. I have lunch at 1 o'clock. I get home at 5 o'clock. I have dinner at 8:30 and I go to bed at midnight. ممكن نستعملو present simple to talk about scientific facts. كنهضروا على حقائق علمية. And we can say the moon orbits the earth in 27 days, for example. أو لا water evaporates at 100 degrees Celsius. أو لا ice melts in the sun. ممكن نهضروا على حقائق عامة general truth. For example, horses are strong. أو لا tagine is delicious. أو لا Morocco is the best country in the world. ممكن نستعملوه فاش كنهضروا على permanent situations، حالات اللي هي دائمة. For example, I live in Morocco. I work in Morocco. أو لا ممكن نهضروا على timetables، أشياء اللي كتوقع في واحد الوقت محدد بحال استعمال الزمان. For example, the film starts at 1 o'clock. أو لا the train leaves at 7:45. وكاينه واحد المجموعة ديال ال expressions وال adverbs اللي كيبينوا لينا الاستعمال ديال present simple في sentence. For example, adverbs of frequency like always, usually, sometimes, rarely, and never. وكاينين expressions بحال every day, every week, on Mondays, at weekends, once a week, 3 times a week, twice a year. For example, I always drive to work. I never drink coffee. I usually stay up late. She never drinks coffee. They usually work hard. I rarely see you here. They go on holiday every year. They eat tagine every day. Now the form, the grammatical rules. ال verb في ال English عنده ثلاثة ديال الاشكال، يا اما تيكون base form، يا اما تيكون past simple، يا اما past participle. حنا اليوم غنخدموا باش بال base form. ال base form, for example, verb go كيبقى go, have, eat, study, and so on. الا كنخدموا I, you, we, they، ال verb كيكون base. For example, I go to work every day. I like pizza. I go to bed late. I study hard. They go swimming in the summer. ولكن إلا كنخدمو مع she, he and it كنزيد ال verb واحد ال s. For example, she gets up early. She goes swimming. She drinks tea. She studies hard. He drives cars well. ولكن شنو لاحظنا هنا؟ بعض المرات كنزيد s، بعض المرات كنزيد es. اغلب الافعال كنزيد لهم غير s، بحال works, likes, loves, drinks, wants, and so on. ولكن كاينين شي افعال اللي كنزيد لهم es. الا كان الفعل كينتهي ب h, like in watch, we say watches، او لا كينتهي ب x, like in fix, fixes، او لا like in does and goes، او لا كينتهي ب double s, like in miss, misses، او لا كينتهي ب double z, like in fizz, fizzes، او buzz, buzzes. دابا نشوفوا هاد جوج ديال الافعال play and study. We say I play golf. They study hard. ولكن he plays tennis. We add s، كنزيدو غير ال s. ولكن he studies hard. I study. He studies. التغيير اللي كيوقع لينا مع study، y كنحولوها ل i، عاد كنزيدو es. Like in try, tries. علاش ما بدلناهاش في plays وبدلناها studies؟ In plays، y كيسبقها vowel. Vowels اللي هما a, e, i, o and u. ولكن في studies, no. In study، y كيسبقها consonant اللي هو d. So we change it into I and then we add es. خصك تعرف بان action verbs in English هما ضعاف، ما كيقدروش يديروا ال negative بوحدهم وما كيقدروش يديروا ال question بوحدهم. هذاك الشيء علاش كيخصهم شي واحد اللي يعاونهم، اللي كنسموه helping verb، واحد الفعل مساعد اللي كيعاونهم باش يديروا ال negative وباش يديروا question. هذا الفعل المساعد كنسموه عامة auxiliary. ال auxiliary اللي كيعاون ال verbs باش يديروا ال negative وال question في ال present simple هو do. وخصنا نعرفوا بان ال negative في ال English هي not. نشوفوا هاد l'example: I drink coffee. باش نفيو هاد ال sentence، باش نديروها في ال negative، كنجيبو do وكنديرو مع ال negative اللي هي not. So كنلصقو do مع not and we say I do not drink coffee. ولكن فاش كنهضرو كنقولو I don't drink coffee. They speak English. Negative: they don't speak English. ولكن مع he, she, it، do كيسرق s من عند ال verb وكيدير negative. شوفوا هاد l'example: she speaks French. Negative: she don't speaks French? No. S كنديوها لعند do، وكما قلنا do الا زدنا ليه ال s، ما كنزيدوش s بوحدها، كنزيدو es and we say she doesn't speak English. ولا فهمتي negative form، كتب لي negative sentences in the comments. دابا نشوفوا ال question. قلنا حتى ال question كيخصنا واحد الفعل اللي غيعاوننا باش نديرو ال question. Alright، كنخلو ال form ديالنا كما هي. For example, they play football. كنخليو ال form بحال هكا وكنزيدو do في الاول and we say do they play football؟ وكيفاش كنجاوبوا على هذا السؤال؟ Yes, they do or no, they don't. ولكن مع he, she, it، she speaks English، the auxiliary do غيسرق لينا عاوتاني ال s من عند ال verb وغادي يمشي للاول وغادي يصوب لينا question وغتولي does she speak English؟ وكنجاوبوا عليها yes, she does, no, she doesn't. Does he drink coffee? Yes, he does, no, he doesn't. الاغلبيه ديال الناس كيديروا مجموعه الاخطاء اللي منها he like tea, she play football, he don't speak Spanish. اولا فاش كيجاوبوا على yes no question, for example, say do you like football? They say yes, I like. ولكن الجواب الصحيح هو yes, I do. Does he eat Moroccan food? Yes, he eats. خاصنا نقولوا yes, he does او لا no, he doesn't. ولو وصلتي حتى لهنا، كتب جمله في ال positive form، جمله في ال negative form و question، وجاوب عليه short answer، ورجع من الاول ديال الفيديو وشوف واش درتي شي خطا او لا لا. ولا استفدتي من الفيديو، بارطاجيه مع صاحبك اللي باقي كيقول he speak English.